Ni ntere cia Ntwambui aria kwithirite gukioneka antu bang'ana una baria bethirite bataukiri ni irungo bia mwiri, aria akari baba bethirite bakierenca atongeria bao baciumirie na kwithira bakibatetera. Aja ni kwa muciari uria withirite ari na kaana kamwe karia kethirite karemeri ni kwita kuuma karaciarwa. Kaana gaka karia kaijikene ta Mutharimi kamutwikirite njuki igutu, amu atiumba kuumagara eeta kugacwira. Uuni mwana uu neethitwe arwite a thiina inyingi cia gwacua ciambiririe antu kinya baba bantukio bonthe tai ba cukuru, nontu ena miaka 6. Lakini ndi nkuromba utethio kuuma ki thirikari inya ki MCA, babetha ni bantu baba batethanasya bantetherie mwana uu tu. Bambiri kuma thiina cia mwana uu into ntebelaa mucii nontu ndiandi bwawete bo ndi noe, nontu ntimea umutia na bangi ba cukuru, nkacia ndi nunga natemenya umutia nontu atitiiga, nontu atimea kuiya biakuria, atimea ikundia, ndethacia noe tu uu. Akuu aja ni kwa mukuru wijikene ta Maingi. Mboyi ni mutono ina Maingi ungi witwa Joseph Maore, kinya we nethairwa akiacua kiongo sana. Na mwanka thaa ii itwi ino Maingi, na itwi baba oba Maingi. Ontu baba oba Maingi nakuire kou. Nika kainya gakwa kethairwa gakicolaira uu, ontu kinya umwona kinya a mami nthi wou, ka nti na kaweso kangi ka kwithirwa nkimutethia. Maritwa mbitagwa Koma Injection, mbithwa ndi area. Konewe nikenda utethio buria kumba utetherua, katetherue. Nyeria nteto kuuma Ntwambui gicigo mbunge kia Igembe North, riitwa ni Patrick Marcela.